Go, Wolves! Minus 5.5 ako dyan, pare. Ant-Man, alam mo na. Basket tayo, basket. Last 3 minutes. Mike only, screen ulit. Double screen, nice one. O, screen ulit. Kayo naman dalawa mag-screenan. Foul. Okay, foul. Good foul ulit, good foul. Anak ni Jordan, kay Nicki Minaj. Diskarte mo na. Ala. Shot ka na ka. 6, 5, 4, 3. Step back. Pasok mo. Rebound. Utang ina mo, sayang. Shit, pare. Minus 5.5 ako dyan, Gar. Ayos tayo. Depensa. Taas kamay. Huli yan. Nice one. Nice. Push mo, par. Nice, tira. Ito na yung ring, oh. Utang inang pasa yan, hayop. Naku, si Kyrie. Ala, libre. Utang inang sing yan. Pangit ang pasa mo, pre. Huling-huli, par. Ano yun? Bang sila dalawa, oh. Ayop naman yan. Timberwolves, ano na? Basket naman tayo, pare, basket. Mike only, diskarte, screen, kuha. Ready, tres. Tapon mo, pasok mo. Rebound. Nice, Towns. Nice one. Ha? No basket? Hala, bakit walang basket yung par? Andaya nyo naman, pare, ha? Kadayaan na yan, ha? Madaya kayo, ha? Sige, okay lang yan. Depensa tayo. 1 minute and a half na lang yan. Kyrie, ha? Si Kyrie. Edwards, bantayan mo yan. Challenge mo yan. Hayop ka. Bantayan mo yan ngayon. Naku. Foul. Traveling. Nice one. Woohoo! Traveling. Na, basket. Please lang, basket tayo. Nice one. Tira. Ito, libre. McDaniels. Mike Conley. Hala. Aliop. Utang ina, hindi nyo pa tinira. Ano yun? Libre. Anyari. Putang ina naman yan, no? Libre dalawa, hindi tinira. Ayaw magsisitira. Nandiyan si Porter, titira niya yan. Libreng-libre 2 beses sa tres. Walang screen. Solo lang. Walang screen yan, ha? Kaya mo yan. Nice one. Up. Lapit. Rudy. Sablay. Putang ina talaga. Talo yata, par. Ang lupit nyo talaga, Wolves. Basket tayo, pre. Otin nyo para ano pa yung post ako. Pasok mo, Towns. 3. Rebound. Ay, nako. Yari. Utang inang nyan talugar. Kyrie. Paul na. Ayaw nyo paulin. Si Kyrie. Kinaliwa. Bilis. 106, 102, 17 seconds na lang. Si Bak. Otin nyo na lang, pare. Para may pag-asa pa yung pusta, par. Mabilisan 3 lang, ha. Catch and shoot. Towns. Dali, tira. Up. Ayan, tira, libre. Tira. Pasok mo. Patay tayo dyan. Okay. Nice one. Paul ka agad, pare. Ayun na. Huli. Putang ina mo, sayang, Paul. Gagi. Paul. Si Kyrie pa pinaul nyo. Si Jones na lang dapat. Kyrie, sablay mo, Kyrie. Sablay mo. Kahit isa lang. Para overtime. Putang ina. Patay tayo dyan, Gar. Wala na kayong timeout, pare. Kyrie. Sablay mo isa, Kyrie. Sablay mo isa, Sablay. Putang ina. Game over, par. Ang ina. Ay! Wala na. Di na kayo papaulin yan, eh. Papatirahin na lang kayo dyan, eh. Foul. Nice one. Okay, pwede pa. Pasok mo 2, tas rebound, ha. Nice one. Pwede pa, mag-overtime to, pare. Pwede pa. Pasok mo muna una. Una muna. Kailangan natin pasok yan. Nice one. Isa pa, pangalawa. Pasok ulit dapat, pangalawa. Pangatlo, isasablay, ha. Yan, pangalawang buslo. Pasok mo. Ay, putang ina, sinablay. Wala. Kailangan isablay yan, par. Sablay mo, ha. By 3. Pasa agad sa 3. Putang ina, talugar. Ang sarap ng paalmusal nyo, Wolves. Ayop ka, Kyrie. Animal ka. Ang ina kasi nito ni Edward, sinamon-hamon pa si Kyrie, eh. Di naman pala kaya bantayan ng hayop. Leche.